Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere makine sıkma neden yapmaz, nedenleri nelerdir onu anlatacağım. Bizim makine çalışıyordu. E18 hatası, daha doğrusu pardon öyle söyleyeyim. E18 hatası neden olur? Onu aydınlatayım inşallah dilim döndüğünce. Makine çalışıyor. Sıkmaya geldiği zaman normalin dışında bir ses veriyor makine. Ondan sonra şimdi göstereyim ben onu neden yapar. Bakın arkadaşlar, burası makinenin pompa yeri. Burada gelen pislikler burayı zamanla tıkıyor ve bizim makineden de böyle bir şey çıktı makineden. Muhtemelen bu bir valizin bir parçası olabilir. Başka bir şey olabilir. Yani muhtemelen valiz parçası gibi bir şey. Yani çanta vesaire makine dönerken koptu. Muhtemelen bu araya girdi. Bu araya girince de artık öyle bir girmiş ki buradan böyle girmiş. Kapağı da çeviriyorum. Kapağı da göstereyim şöyle. Artık nasıl girdiyse bu kapak dönerken burada kilitliyor. Kilitlediği için penseyle açılmadı. Ben de makinenin altına yattım. Şöyle göstereyim. Makinenin altına. Bakın şurada. Odaklama yapayım biraz. Hatta bunun flash'ını açabilir miyim şu anda? Bir saniye. Flash'ını açtım. Evet. Odaklamayı yaptım, gördünüz. Şu hortum buradan öne geçiyor. Bu da buradan buraya takılıyor. Bak, tekrar göstereyim. Bu hortum boşaltma, pis suyu boşaltma, bu ayrı. Bu hortum da kalın hortum. Makinenin içinde devir dayım yapan pislik bu hortumun deliğinden şuraya doğru bozuk para vesaire burada takılma şansı var. Buradan içine girme şansı var. Şu gördüğünüz parça da buradan nasıl olduysa buraya girmiş. Buraya girmiş. Bunu elle sökmeye çalıştım ben. Elle olmadı. En son çare makineyi sırt üstü aşağı doğru hafif yatırdım. Yaklaşık 45 derece bir açıyla yatırdım. Bunu çıkardım. Şu anda makinenin içi tertemiz. İçinden bozuk paralar da çıkmış. İşte bazen kenarda, köşede, işte montun cebinde ufak tefek paralar kalıyor. Biraz geç de kalmışız açıkçası bu temizliği yapmakta. Yani en güzeli, bunu her ay bir kere şu kapağı açacaksınız. Şuraya giren kapağı. Şu kapağı böyle açacaksınız. Şu an kapalı. Bu şekilde açıp buradan temizleyeceksiniz. Yalnız bunu temizlemeden önce şunu da göstereyim ben. Altına gireyim. Evet. Buradan bunun takılı olduğunu varsayarsak, bu normalde buradadır. Her makinede böyle gelir. Makinanız E18 hatası verdi. Bunu buradan çıkartıyorsunuz. Önce suyunu buradan, tabi makine düz vaziyette oluyor. Buradan suyunu leğen gibi bir şey, geniş tepsi gibi bir şey boşaltıyorsunuz. Baktığınız tepsiniz doldu. Bunu tekrar tıkayabilip tekrar açıp boşaltabilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra eğer bu pompanın olduğu yere böyle büyük bir şey girmemişse bunu açmak daha basit olacak. İşte atıyorum 1 liraydı, 10 kuruştu, bilmem neydi vesaire. Bunları buradan açıp biraz, zaten içinde ne kadar bunu boşaltsanız da biraz su mutlaka kalır. Pompa seviyesi burada olduğu için alt kısımda hafif su olur. Buradan temizleyebilirsiniz. Eğer ki oldu ki burası açılmadı. Bu sefer ne olacak? Altına gireceksiniz. Makineyi şöyle geriye doğru yatıracaksınız. Makine iyice sabitlendiğinden emin olduktan sonra şuradaki, şöyle göstereyim. Şuradaki hortumu buradan çıkaracaksınız. Bunu çıkarmak için bir pense yardımı gerekecek. Penseyi burada şöyle göstereyim neden pense gerekeceğini. Bir saniye, şuradan
kurtaralım. Şöyle çıkartalım. Evet, gördünüz. Burası yaylı bir sistem. Buraya penseyle bastıracaksınız. Bu yumuşuyor. Elle de olabilir ama elle çok sert. Pense kullanmanızı tavsiye ederim. Bu şekilde temizledikten sonra tekrar montalama işlemini yapacaksınız. Montalama işlemini yaparken de bunu buradan sokuyorsunuz. Aynı şekilde söktüğünüz gibi bunu da pense vasıtasıyla şey yapıyorsunuz. Gevşetiyorsunuz ya yumuşatıyorsunuz. Bunu buradan geçiriyorsunuz. Olay bundan ibaret. Şimdi sıra geldi makinenin tekrar çalışmasına. Bu işlemi yaptıktan sonra makinamızı çalıştıracağım. Makine düzenli çalışırsa ona da ayrı bir video çekmeyi düşünüyorum. Videom bu kadar arkadaşlar. Umarım size de başarılı bir video olmuştur. Sizin için, yapabileceğiniz için. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.